Tuhan yang kuasa, berilah petunjuk-Mu. Betapa pedih kurasakan. Kasihku tak sampai. Kasihku tak sampai, macam orang nyanyi. 強些啦，sayangku。Berdosakah diri ini kepada-Nya, sehingga Kaulah sayangku. Nga sayangku. Sayang今晡日 malam pergantian tahun，老公 baju salah, minta maaf ya. Eh, nggak ada 100 kali minta maaf, berarti ini perubahan. Percuma. Parah cuma ya. Baik, jangan. Kawan，你兜細个若番婆討錢欠無，kawan？討錢欠討原諒無啊？ Lidah tak bertulang, tuan. 該咩各suka mu，各suka mu，各suka ko，樣哈。 Buh, amat tanggal deh. Berdosakah diri ini 變豬肉，變雞肉，變sate。哦，Tuhan yang，有豬肉啊，有豬肉，有雞髀。Ya. Ah, ya, gas ya. Ya, sokon. Berdosakah diri ini kepada-Nya, sehingga kini Engkau telah berdua. Oh Tuhan yang kuasa, berilah petunjuk-Mu. Eh, menyala hitamnya nih, enak nih. Menyala, gas. Man, kenapa dia cat kah, Mas? Mau kan naik bun kim ku fan kiwa, met theu ju la ra bun ah. Pergilah bikin sambalnya, kau jangan hanya ngomong ja, heran deh. Assalamualaikum. Enggak, kau ada pakai kemangi kah? Ah. Ini metik tu kemangi, bikin sambal kau, kau. Enggak ada, sambal kita jadi tinggal daun kemangi. Oh, merasuk-merasuk. Simpan di tepi-tepi ni, Bang. Simpan, Rangga, jangan kau uluk-uluk. Kunyit mana, Kak? Dia kaji pakai kunyit-kunyit sama di atas. Ai, ada yang alami kan, Mas? Pandai ya, nah. Pakai kunyit dong, Om. Ya, nah, jiu pandai lah. Eh, kawan. Kau siau, kawan. Mana begini aja, ha. Oh, hujan, anu, mana? Menyala. Menyala, bosku. Hujan. Pula meracun tek ngaman nanti 10 meter. Pen sosis. 大家暗打1000 meter 个 mercon啊，1000 meter mercon, hantam. Tanah ni, Asian kung ni ko. Hantam, bro, takut apa, bah? Biar dia sampai dunia kiamat. Adik. Ya, pergi ya. Ya. Ini rasa anu, itu, anu, ka Hantam jak biar bumi ini runtuh. Hantam, itu. Hantam, heros, ini anu, anu ngirim foto anak, ini foto anak. Kami dah tu, Bapak. Ai, ina hanya dah ngurus di kemet ko. Sekarang kurus lo, elek mati tu. Lah, sama lah ya. Eh, kalian ni, bah. Anak kecil pun mau ikut-ikut lihat. Anak-anak ni, bah. Eh. Anak-anak ni, bah, jangan terlalu itu. Bener tak, jinggot? Jinggot. Oi. Berdosakah diri ini kepada-Nya, Sehingga hari ini hujan. Oh Tuhan yang kuasa, 自家摘金谷飯。Bikin sambal, bro. 金谷飯啊。Orang bikin sambal ini. Kalai. Lihat tuh malam tahun baru ah, sayang ah. Maksudku bah, mau sempat di sini mau tutup pintu, motor tu di dalam, biar orang ndak lagi-lagi biar kita. 根本真正係穿雪來，做一趟無開好啊。做个麼東西，鐳春秋嘛。春秋，鐳春秋。鐳春秋，你無聽得到狗頭狗腳，你都豬豬狗狗，禽禽獸獸，講到你都爛銅爛鐵，你都死沙爛雞講，你都會大雞掰掰人多啊。Berdosakah diri ini kepada-Nya, sehingga engkau telah berdua? 你這條件咩知，你愛講到邊有買？Emangnya自家生痛都memang bergantung dari kita sa. Kita paling曉講乒乒乓乓，乒乒乓乓啊！佢搞就變雞分佢番婆整死啦！佢搞就變豬、變雞、變鴨、變手管、變麼東西啊？你看啊！ Apinya rame ni. Apinya langsung menyebur. Selalu. Nah. Itu sih bukan panggang, itu bakar namanya. Oh, mantap ni. 啊，根本你兜這隻無一開目的了，kawan。你兜無，毋係講你兜買大雞排，掉你咩雞排人多的啊。啊，本你係開雞皮啊啦，啊啊啊。 Sama, gara-gara batu es. 哎，豬肉，買豬肉啊。 Tadi ya, panas ya. 哎，豬肉啊，本你開豬肉食啊。呀。該近該乾，該買東西，啊，你這把全部把切切了。哎，食有个有。Berdosakah diri ini kepada-Nya? 該幾年係，mungkin係，該幾年阿龍親啊，你莫講係該幾年阿龍親啊。你阿龍親嘛，毋係該幾年阿龍親啊，kawan。Oh Tuhan yang kuasa, berilah petunjuk-Mu. 你兜有變雞、變鴨、變豬、變狗、變牛肉、變sausage、變雞近雞乾，分你晒番婆頂食無厲害，𠊎問你先啊。你聽𠊎講，講大雞排啊！呀，豬肉叫大鑊嘛。Berdosakah diri ini kepadanya, sehingga kini engkau 呀呀呀呀，sorry，姐，sorry，sorry，sorry。Sorry，𠊎毋係罵𠊎kawan-kawan，𠊎罵該兜狗頭狗腳啊。𠊎罵該兜狗頭狗腳，豬豬狗狗，biasa盡恨bully人，盡恨看衰人个啦。今晡日佢做麼个膣屄分𠊎看啊，仰形啊，意思啊啦。𠊎意思biasa，該兜豬豬狗狗啊啦，該兜禽禽獸獸biasa，恁會看衰人个啦，恁會講人家个家庭，啊，到該該咧咧啦。 Ih, kau, coba kau lihat. Kenapa? Ini apa nih? Kau ni dapat barang diperhatikan betul-betul. Ada binatang tak apa beracun mah. Nah. Ini apa nih? 這把叫花。 Ini apa nih? 這把叫仰个？ Ini bah, ih, kau ni bah. 你睇真langsung點叫仰个？Berdosakah? Oh, gitu. Ya. Makanya自家做人嘛，莫看衰人，kawan ya。Jadi今晡日吧，𠊎分你兜儕看啊，今晡日來啦。你兜儕還也曉講个啦。有無有隻樣个kebersamaan無樣形啊？有無啊？有無untuk若个番婆細伙啊，樣形啊啦？有無啊？ Makanya自家做人啊，莫食分。莫忒分，莫忒分，知道ketika自家di atas angin个之時候啦，自家啦，pandang人家sebelah mata樣啊。也乜知你兜儕恁強bully人个，今晡日啊，𠊎看你本事贏出來像𠊎阿龍親無樣形啊。 Masak-masak leh, makannya nggak boleh makan yang mentah ya. Siapa bayar mau nyium kalian makannya? Nanti ayam besok beli lagi. Udah mau 2006 berubah bahasa yang bagus. Berdosakah diri ini kepadanya, sehingga 酒會賣了，加上了啊。 Sambal, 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 sambal. Apa, sabu? Sambal mana, Cek? Sabu. Apa mau sabu meh? Hah? Mana, mana sih? Inilah dia. Adi, tumpahkan ke sini ya, Perdi. Oke, itu. Tempat yang besar lagi. Itu mah kecil. Takung yang besar, Apa ini? Pak. Takung yang stainless yang Oh, tunggu dulu, tunggu dulu, jangan, jangan ini, jangan ini, jangan dulu. Kayak baskom yang besar ya. Nah, stainless steel. Tunggu kan kemangi yang tu. 毋使，乾脆langsung用嘛，langsung撈落去吧，該食个kemangi，食个kemangi。該tubuh面就無食了啊。Nah, di udah-udah itu. Berdosa. Udah masak kan ni? Apa, Pak? Ni. Itu dibakar mana? Bukan dipanggang itu. Coba di atas sana. Ada kali. Oke, kali nanti keracunan. Mana, Pak, bisa keracunan? 你兜吧，講到你兜儕心肝，多吧吂講過你像恁樣啊？𠊎無講騙你啊，kawan。莫好像𠊎心了恁大啊！莫好像𠊎樣啊，恁樣个心啊！Masa你可以來這食來，今日看人來了。都𠊎个乜樣acara了，kawan。你乜知哦？ Makanlah. Mana makan orang mentah-mentah. Nah, tambah啦，你用無變雞啊，𠊎分你擺雞髀徛轉你啊。豬肉、雞肉，麼樣式牛肉都有，還有哪變啊，sausage啊，大大條啊。愛食酒，烏白白酒，講酒啊。Aduh, pedas. Pedas sambalnya. Dah masak bah ikan tu bah, dah gosong kayak itu tu bah. Bawah itu belum masak. Eh, 你食个sambal會辣死啊！ 辣死啊，bawang。 啊！你哪落了樣个啦？落了你食咧，你夾个東西分佢哦。你食過來，會辣死啊！ Becek, kami ndak mas, mas. 啊。啊。本身食了sambal，本身你食了的。哎呀，辣死啊！你等等啦。喂。Berdosakah diri ini kepada-Nya? Makanya kawan，𠊎講你聽啦，你今晡日來啦，𠊎分會企出來啦，𠊎看該一部分个該班狗頭狗腳尾去，今晡日佢做到尾去啊。佢兜後尾去啊！𠊎看該一部分个豬豬狗狗个死唐人啊，該一部分个狗頭狗腳，會使恁會看衰人，恁會看人恁無啦。今晡日咧，𠊎喊佢企出來啊！𠊎看佢有像阿龍親樣形無啊？ Kalau pedas, kasih gula sedikit, Lung. 毋係，你知佢講麼个啦？佢拿落蒜米啊，落蒜米，落麼个？落蔥頭，落了蔥頭恁，佢分來落也係啊，落也係就分落胡椒粉啊。該你恁強食辣，你呢，得得你會辣舌，佢把分搣个辣紅啊。Berdosa. Berdosa. 你兜儕莫講你兜電子杯啦。𠊎kawan，好个kawan嘛，啊，像這樣个alpukat果啊，這都𠊎kawan。還有麼儕到這，還有這个劉本天看啊，這𠊎kawan。還有安到Alfon Amen，這𠊎kawan。還有你阿姐、阿姐、阿細，這都𠊎kawan。你兜全部用狗頭狗腳，你莫講電子杯𠊎面前的啊。Pemabuk. 啊。係𠊎Alfon，𠊎Alfon 看哥哥有哩沙啦啦哩，佢來有啦啦哩咧，𠊎生也係撿佢來啊！𠊎生也係撿佢來啦，𠊎講𠊎販賣bubur啊，賣分佢食啊！𠊎alpukat哥哥啦。𠊎生也係撿佢來哩哩啊，𠊎變恁多東西啊，來哩食啊，𠊎講。今日𠊎屋下𠊎生也係落水落水，𠊎透水去撿佢來啊！變豬變雞變鴨啊！無無佢嘛，恁樣啊。了，無騙你啊，講，𠊎有，啊，無sayang到佢到啥恁樣。係，近近嘛，𠊎 langsung 去佢屋下尋佢啊。尋佢 langsung 來哩尞行。𠊎啊，你兜單儕𠊎燙人𠊎驚壞。𠊎單儕燙人啊，佢兜儕會愛哩隻翁啊，𠊎哥愛哩隻，愛哩隻𠊎親戚，愛哩隻𠊎兄弟，來自家哩kumpul。這下無 membuka 一個tanggal tahun baru啊。Tapi無會做麼个啦，無別人有機會啊。𠊎保佑儕 sehat selalu semuanya。Sehat-sehat。毋會有麼个自家難辦，做生事順順啊。食長長命來，有時間，有機會自家正來相遇哈，毋會忒慢，有時間。像你 Indah Permatasari，你講幾擺啊？你頭那了吂包啊你啊？𠊎佮你講後擺，你頭那吂包你算天咯。Tampalak bilang bakar雞兩隻死雞。該你分Tampalak看到，到佢仰講啦，Tampalak到到講，變你了啊，死雞喲！該樣九仙喲，該樣九仙變了隻死雞雄死，你知樣啊？該Tampalak tetap仰講啦，kawan。你問佢食豬腳肉啊，分佢豬腳肉啊？豬腳肉个大把啊！啊，該味料，該sambal𠊎做好了啊。係咪聲？啊，呀。 Wah, tahu kau ya di mana simpan ya? 哎，該出到放到該，該tetap係買來食咯，買食來買買啦。Dek ah. Cuminya tadi dah habis, Dek. Dah habis sama cuminya? Barang dapat, mak ngan tatele ku. Dah habis? Telu. Habis. Ini kan kat mana kedai mamak tahu kah? Taruh tin kat mana kat Tadi tengok lepas angka kami. Dah makannya. Udah. Oh, dah lah. Udah ndak apa lah. Udah habis ndak apa, besok kita beli 5 ton lagi. Tidak panik. Oh, cik pun tinggal misalnya. Hei. Hei, halo kak. Ya，你看𠊎會騙你無？Alphon哥哥。 Orang lagi masih nunggu. 係，你有理話，自家話，阿里坐來，阿里話就好，坐來。 Kemana, kemana? 來 lewati 這個 malam tahun baru 啊。啊，tapi 這下嘛 acara kecil-kecilan，那種啊。 Meledak. Jadi, Mas. Tu arangnya meledak. Ah. Sebentar, sebentar. Lungko, kata lako nggak perlu pamer. Oh, dia 無 pamer 哦，kawan. Dia 無 pamer，這下嘛 melewati 一個 kebersamaan，吧，pergantian tahun，吧。 Ya, ya, gimana nama kayu? Dekat lah. 買15個老豬肉毋多。燙死鴨，燙死鴨。買雞筋、雞肝、雞包哪擺呢？ Hah? Perasaan udah nikah kok sama cewek lagi? Cari janda kali. 豬肉、雞肉，豬肉、雞肉哪擺呢啊？阿里啊， Yang kemarin kemana ya? Oh, tahun ini mulu. Kan gitu lah. 無買，𠊎可以分人家寄啊嘛，無買啦，無買啦。𠊎可以分人家掉落哪度啊？Tapi你2026年你完全毋做得啊！生死事情頭路你愛仰做了啊？你2025年毋怕啦，tapi你2026年完全毋得啊，完全毋好啊！Asal masa用武力𠊎壞壞，𠊎喊𠊎拉過去咬佢腳，𠊎喊𠊎拉過去徛佢腳啊，徛佢斷啊！拉哥panggang babi satu ekor enggak? Lip lungko.佢panggang个ekor，个ekor，个尾用丟丟條，个ekor丟丟條。佢kan panggang个ekor。該大豬啊，無有尾哦呐。大豬無尾个。佢變豬子，老鼠子都呐，佢變老鼠子啊。佢變个細細條老鼠子，老鼠子啊。係𠊎變个ekor哇，个ekor哇，10條都還有變，10條个ekor啊。10 ekor pun masih ada. Itu tempat pemotongan itu tinggal kita beli ekornya, 10 ekor itu kan sama juga 10 ekor babi, ekornya, ekornya gitu. 係仰講無kawan哈？該佢變个ekor啊，个ekor會變難尋啊。該從豬料都先到尋啊。你變一條ekor啊，ekornya itu kan beli satu ekor, ekor babi, ekornya aja gitu. 你像𠊎樣个啦，有樣分人看樣啦，該正真正个較無kebersamaan。Berarti佢無變東西啊，係講今晡日佢無講出來，berarti佢無變東西啊，麼東西無變，佢變sampah就呐，變垃圾。佢變垃圾就呐。像𠊎kan有本事樣出分人看。Berarti𠊎有得到上帝，𠊎untuk請佢啥食，買啥物好來食。𠊎變到，𠊎毋係講大尾，毋係講雄尾吧，𠊎食得乜好了，過年𠊎乜翻尋啊，過新年𠊎乜翻尋了。Udah。著無？兄弟alpukat kok。你問到𠊎會恁巧無？你問到𠊎會恁巧無？𠊎身怕巧，tapi𠊎心會巧啊！該人一下來，有啊啦。陳立信，你可以，𠊎 boleh datang無？𠊎屋打開開，馬上都好來啊！垃圾番人、滿肚啦、唐人，全部好來𠊎屋啊！𠊎屋無間配托燒个啊！買垃圾怕來，滿肚啦怕來，唐人怕來，爪哇人怕來，Batak人怕來，Bugis人怕來，麼人都怕來𠊎屋啊！Jadi今晡日𠊎變恁多東西啊！𠊎變恁多東西memang khusus untuk變來分人食个啊！自家毋係淨食人吧，kawan？自家毋係淨食人，自家乜分人食个哇！莫像Tampalak樣形，每日又bikin usaha，bikin usaha，bikin大雞排啊，bikin usaha。拉哥boleh pergi，可以來juga，拉哥乜可以來，可以來。拉哥可以來，可以來啊！佢來今晡日𠊎分佢食，食了食飽，食飽愛食酒乜食酒，愛啵煙乜啵煙，食飽𠊎洗个腦啊，洗淨來个腦屎啊！無每日50年，又講愛做雞排usaha，你乜大學畢usaha，做麼大雞巴愛變usaha到啊？50年毋做usaha。該netizen tolong了，tolong了你恁多了啊，你做usaha。該了下人不會出手衝你，不會出手衝你啊。一年都還無做事，賣雞排賣一條草無種啊！舊年又講做usaha，做雞排啊！食啊飽日，食啊飽每日請个飯鋪人相拗，食啊飽請講壞人呢。Sekalian panggang tampalak. 無panggang个，panggang个都無啊，kawan，个吹過，其實有細貨咧，kawan。那麼，自家panggang个手呢，入手手个，个細貨馬上處理，佢哪會問你先？咩你啊，你panggang个tampalak，佢來到你啊，佢來佮自家kunjungan silaturahmi啊。你panggang个，佢个手呢，入手手嘛，馬上處理，佢哪會問你先？手呢，入手手馬上處理，个細貨先有兩隻愛讀書个啦。Tambah个三隻四變五隻啊，該係無本事个。𠊎都毋敢个，kawan。Apalagi，apalagi，該𠊎這一隻隻𠊎無麼本事處理啊。你定該練大隻樣形，練大隻樣形啊，該話出樣形啊，五十歲變四隻啊，兩隻變四隻啊。兩隻變四隻啊，兩麼你處理？𠊎無本事。一隻隻無本事處理啊。Memang kakak一隻樣練大隻啦。Malam Natal buat keluarga. Ya, selamat malam, Xiao Ling Ten. Selamat malam ya, semuanya sehat selalu ya. Selamat untuk pergantian tahun baru, semuanya mudah-mudahan sehat selalu, dilindungi, dilindungi dari Sang Maha Kuasa ya, semuanya ya. Jadi 祝福全部全部 sehat selalu啦吼。Jadi今日自家快樂个日子，自家毋使要講，哪放落心，lepaskanlah semua amarah, dendam maupun benci ya. Jadi毋使要放落心。Kalau𠊎阿龍親baju salah，𠊎阿龍親baju salah dari ujung rambut sampai ke ujung kaki, saya juga meminta beribu maaf dan juga beribu ampun. Ya, kawan ya. 自家 hanya sebatas untuk 自家搞搞笑笑 aja, 毋好 telepon lalu disimpan dalam hati gitu ya, 毋好拿放落心。因為今晡日吧，pergantian tahun， 2025年交轉2026年了。Ya, happy aja，你有啥來你毋會做麼个？你有啥來你，你試著食著，再試著毋會恁樣來你毋會做麼个juga樣个啦。Lako bilang nanti tengah malam mau makannya Halon Food. 哎喲，𠊎 lako 正愛會心焦佢了啊！𠊎都自家仰搞佢搞到telepon，毋知兩百年咯。Tapi ya, intinya 自家莫恁壞心肝啦。自家莫恁壞心肝對自己。Kalau佢近近mungkin𠊎細佢來，𠊎屋下裡，untuk來 santai啦，樣形啊，santai-santai樣形啊。Karena 自家 kan harus saling berbagi, saling menukar pikiran, saling bercerita, saling berbagi ya, 樣形啊。Saling menghormati. Ya, dikarenakan kau FB biasa 相隨了itu soal biasa lah, kawan ya. Ya, kalau 𠊎係毋會兩般啦，佢兜係兩般nilai，𠊎 juga 毋會兩般。Sonny Huang datang boleh咩？可以，Sonny Huang可以。Bahkan Sonny Huang係講，佢來這啊，𠊎還nyatukan佢个番婆啊。𠊎本身nyatukan人个jodoh，你相信無？雖然𠊎毋係Tuhan， Tapi這個pisahnya jodoh itu berdasarkan dari一個kesalahan啊，kesilapan dan juga kesalahan。𠊎本身就做nyatukan，該人家博甲3日aja𠊎本身nyatukan佢啊。Karena你个毋知𠊎哪儕。博甲你3隻月哦了。該番婆日毋愛講啊，流目汁啊。厥老公還毋愛講了啊，講頭那鐳啊啦。後尾menyatu轉去啊。Kau呢？ Orang bukan main yang pek-pek-pek, ya, orang main yang kayak gini. Jangan dipegang pakai tangan, ndak boleh. Bukan orang gila. Oh, apa tu? Om, Thunder King tu. Disco, yang bu, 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 bu. Oh. 𠊎早去搞个火花咯。𠊎先驚个人家打火花，用用个手一扳呢，佢把𠊎來𠊎問佢扳。Kan危險kawan，你無看到，anggap enteng啦。Lungko benar enggak Tampalak banyak hutang di warung? 該晡日你乜知無，Tony Durian？該Tampalak hutang吧，該晡日啊memang吂Natal下了，還吂Natal下，𠊎家己辦一半了。辦一半了，毋會salah，出了875,000隻。該三條零个該一半了，出了875,000个吂辦成个，吂恁多鐳个講。叫你辦嘛，langsung該辦手去，該銀行辦，該銀行鐳辦手去啊。該mana曉啦，langsung該𠊎坐手那啊。叫𠊎該一半到三條零隻樣啦，三條半，三條七五。出了875,000吂辦到是，叫你辦嘛，langsung辦手去樣个。辦手个把攏鐳，utang辦手个，該銀行鐳該辦手去樣啊。該樣曉咯。𠊎 mana曉愛那哈。呀了，𠊎乜有tanggungan了。該晡日寄兩啊，該晡日有拿去巴剎買下啦。寄兩啊，該晡日啊。寄兩啊，該晡日啊，你到今晡日，𠊎用係講過新年該晡日時，你贏出來，kalau你變雞哦，強好吧？今晡日了，佢無拿贏啊，無拿贏吧？你个雞吧，分佢拿去巴剎買啦。了吧，tetap。Bahkan𠊎像日本个3 kilo嘛有久啊，tetap分佢買忒juga。恁樣个嘛有，恁10間係無？10間啊。分佢5 kilo，沒有看你巴剎哪買啊。無樣哈。咩Tony Durian nya langsat panen到恁多。nya該貓，nya榴蓮panen到恁多啊。無咩，買3 kilo 5分六個，𠊎話毋係日本了。𠊎話人死都寄榴蓮分𠊎，𠊎毋會了。該榴蓮𠊎理晒榴蓮juga nem hera。人死寄嘛有分𠊎啊，你話都毋會寄分六個生得樣个呐。無那个，六個分你三毛，三毛佢，佮你按死了，按隔壁就按个死了。叫佢兩公婆个死了，佢佮你鬥，佢那你死吧，生到五尺了，佢佮你鬥死。佢鬥，鬥，鬥，啊，叫分你，分你，啊，分你殺了，叫分你殺了，佢佮你按到死。過毛死啊，我他媽啦，恁過毛了哈。佢仰搣𠊎 Tony Durian哥哥啊，你死啊。佢鬥死，Tony Durian分佢鬥死，鬥，鬥，鬥，鬥。冤枉哦。Tapi kok panen langsat. Kok panen langsat suruh𠊎 kasih ikan ke六個。意思係仰个呐？Panen langsat suruh𠊎 kasih。意思係仰个過新年啊，買三條魚分佢變啊，意思啊，佢敢講恁久無食藥鰇嘛，藥鰇嘛來變，佢恁年食藥鰇嘛來變个啊。意思你敢panen个langsat，panen个langsat啊，買到百個條啊。像你langsat啊，你panen兩條樹啊，都買到百個條啊，百個條一條藥鰇嘛樣幾鐳呢？Anggap佢5萬銀好無呐？Anggap佢一條藥鰇嘛150,000好無呐？該兩條langsat啊，你panen百個條啊，masa毋肯分你六個。該時佢講30步暗出去，出去翻出啊。這犯罪啊！還分你發生死，你會驚咩？ Itu hasil sering bantu tampalak pos biar ge. 咩，點樣講咯？ Dulu saya sering dihina tetangga. Dulu saya sering dihina tetangga karena saya malas, ya. Karena saya malas. Sekarang saya buktikan lagi, yang dinilai tetangga itu ternyata benar, yang ini ya. 該條了，該你post出來，慢慢hina𠊎啦个，啊，hina𠊎啦个。該係講𠊎樣人，榴蓮樹仔用心所到手啊，買腰骨樹仔對手啊，對手若頭那來爆啊，若頭那都還來爆啊。 𠊎識，𠊎biasa恁樣搣佢个，tapi𠊎無像你當你durian樣搣佢恁凶啊。你係恁凶哦，當你durian，該係恁難過个。 該本身真正係一個 pencemaran nama baik佢識，無麼terima啊。往擺𠊎講tampalak強个機制，這佢還曉terima。 你講佢曉terima哦。 Itu artinya impiannya tercapai. 該咩impian tercapai啊？該本身你sudutkan佢啊，sudutkan佢啦，本身看佢啦。看佢啦，本身pandang佢sebelah mata, bodoh, golong。你無理，你無得講。你無得講，你無個性人，你無得講，𠊎毋會佮你兜口舌人个komentar講話。你口舌人，你毋係看嘛？都講bodoh golong，你tetap都口舌人了。你tetap都毋會講變雞。買荔枝，買花螺筆都無變个人啊了。來，你去做自家出去，講自家bodoh啊。你毋會講變雞、變豬、變鴨、變手管、變sosis，你花螺筆荔枝都還無變个人啊。毋係講食酒，吂知欲去尿講啊，屙尿還屙當个人無啊？中山橋用屙尿間，屙尿間1000盾，屙屎2000盾。呀，你樣个原理樣啊啦，你原理啊啦。吂知你屙尿都還屙當个人無啊？來水間都屙尿屙當个啊？Yang bentar ndak ada uang kecil lah, abang dia jauh di kuat dia. Ba, bagi隻下落，愛水間門个隻下落啊，吂知壁背背壁隻空个，但背還會出來啦。你乜去該裝水間，人會裝死个，等你叫叫。你乜裂火屙尿會無出个。佢乜落去分核咯。根本點開，吂知水間背一隻大空，佢大概背還會出來啦，三个1000盾啊。你把tampalak這班人罵了，你無得講。啊，這講酒个食500啊，拍酒食離了，食講酒。Berarti saudara tampalak ya lung utang terus係啦。該屙尿都還有當个人啊，該屙尿都還有當个人，你想去？像大地方歇到，該像自家這兜kampung肚裡歇到是可以个放裡放啦。Kalau大地方kan biasanya kan落人个水間，落人个水間kan，該喊到該，該人家sediakan一個WC分你屙尿吧。Jadi kan人家裝WC吧，這下屙一擺尿吧，5000盾恁樣啊。1000盾。Ini semua bakar-bakar, cuman Chin Jun Fu yang nggak ada acara, pura-pura sakit dia. 哎喲，淒涼哦啊！該都淒涼哦。還有家庭人biasa只有acara，每年。𠊎無賺到有鐳上下，𠊎都還著啊來幾班啊。真係著啊，該男朋男朋著啊相當个班啊。無賺有鐳哦，kawan，無賺有鐳哦，還有隻kebersamaan啊。這隻恁penting，恁penting untuk一年換一輪个哦。一年換一輪个，跟換一輪一年落皮。直到自家有做出自家个番婆討自嫌了呀。Saling memaafkan樣个呐，意思哦，你一年到暗，啊老婆，kalau係講你一年到暗，𠊎會激到你个心，會佮你講到毋會，會點罵到你，會點好好剁剁你，𠊎佮你討自嫌，討原諒哦，樣个呐。該過新年𠊎分罵，樣个呐了。啊，jadi今晡日自家該討嫌个話啊，會無本事買雞肉，會無本事買豬肉，會無本事買魚來講啊啦，咪著啊荔枝哦，荔枝著啊荔枝，變肉个可以啊。該荔枝有粒粒精啊啦，有粒粒精啊，有粒精穿穿穿穿，叫跳叫跳，有个係變啊變東西啊。到變你都相當了啊，變相當，變你都發落，變成个可以有个。你係恁penting話，就係kebersamaan嘛，kawan。你買，你過新年，毋過新年啦，講對樹你入所所啊，一過新年佢對走人啊，有麼搞你啊啦，講。男子人啊啦，記得啊，男子人大丈夫啊，敢食樣个鹽咧，會敢擔樣个飯啊。一年到暗啊咧，自家个有做出，老婆有个會有做出，啊，所以你个momen，你个momen啊咧，你先啦，momen yang tepat啊，untuk一个pergantian tahun，分過2026年咯。Saling menasehati, saling menghargai, saling menghormati。你个原諒啊，對佢也愛，有也愛到的，對佢也愛到的。你个momen討原諒啊，最強个係咯。你个交轉你，你个一年交一年，一年交一年樣啊。該轉點𠊎打个七米个紙炮，𠊎都還係講啊，細伙討原諒啊。講𠊎做阿爸，你年一年做到暗，會有麼做出對佢呢？𠊎做隻阿爸，𠊎討多多个原諒，請多多个自謙。恁樣袂錯吧，kawan？知道了，還會立一隻家庭啊，立一隻家庭啊啦。對於自家也愛有个愛，對於𠊎叔妹𠊎有个愛吧。對於𠊎番婆𠊎有个愛。對於𠊎舅𠊎有个愛吧。這還無untuk來melepaskan semua, melepaskan semua啦。你看到阿龍親个立啊啦，今晡日啦，你話愛翻來想个結論過啊，𠊎講个會對無啊？自家無弄，自家做老人就錯手。自家生下時會salah。雖然佢自家細伙，佢自家細伙，自家無食哪裡哦。自家愛共佢討自謙了哦。自家番婆就共自家討自謙啊。自家共佢討自謙啊，自家番婆會有笑，會有salah了哦。自家叔妹討自謙啊。佢都還曉得啊，共自家。啊，該暗來个momen，都該暗12點來。Sebelum吂12點吂打紙炮，吂開了熱辣，都𠊎共佢煞討自謙了。Bahkan該日都煞眾人，眾人了𠊎愛討自謙手啊。該日都眾人啊，semuanya。𠊎penyampaian，kalau𠊎有做麼錯處，做麼salah的。會準時講出來啊，毋係準時就講出來个啦。𠊎tetap都愛menyampaikan，karena𠊎跟人類東西𠊎乜毋知。你都係有nilai樣啊。𠊎錯salah，𠊎會錯，會salah來講，𠊎就愛討原諒樣啊。這一個momen，這一個momen係恁難過啊，kawan。自家過了365日啦，這個momen係恁難過啊。Jadi一年逢个一日啊，一年逢个一日啊。都毋係無共討謙。哦，有，有，tentunya有，tentunya有，semuanya。Di keseluruhan semuanya tentu就，kalako juga討自謙semuanya。Jadi，自家kan過了2025年呢。2025年呢，自家有一個kesalahan，自家乜該討自謙咯。啊，過了2026年呢，到落个年頭正來翻正了，樣啊。正來翻對了，正來翻正了，樣啊。意思話，意思yang tahun yang dulu itu kita hapuskan aja, ya, kita hapuskan aja. Untuk apa kita menyimpan sebuah dendam yang begitu lama, sehingga membuat hati kita itu merasa diri kita itu sengsara, menderita, dan juga tersiksa. 你笑下講啊？𠊎 juga tetap tentunya𠊎阿龍親，ya. Sebagai一隻人，kooperatif个人，tentunya saya ini, kita mempunyai jiwa yang besar, ya. Kalau kita meminta maaf pada siapa pun, itu tidak akan pernah membuat diri kita rugi, ya. 佮人討歉毋會煞到你，自家佮自家細伙討歉，自家毋會煞到kan，佮自家老婆討歉毋會煞到kan，佮自家爺哀討歉juga，自家毋會煞忒个，佮眾人討歉juga毋會煞忒个。Jadi di sinilah yang diartikan tentang一個kebersamaan。自家識講出錯處話，講出毋正个話，分人家聽到，人家刺激到，樣啊。希望該兜人家毋會講意思，撿兜來，不那仇恨那樣啊。啊，這裡喊到這，離開這隻日子啦。𠊎日啦還吂吊上去時，𠊎日啦愛出到个病人。該暗來，愛打下7米个紙炮來先。啊，買一開7米个紙炮，買400零千。該暗來練个，練个意思，一開pembukaan啊，pembukaan tanggal啊。Pembukaan tanggal bahwasanya menyambut這个2026年哦，啊，kita memberikan doa yang baik untuk sesama umat manusia, sesama saudara-saudara kita, abang-abang kita, adik-adik kita, di mana pun berada, ya. Mungkin selepas dari habis penghabisan tahun 2025 ini, akan kita menggantikan sebuah lembaran yang baru masuk di tahun 2026. Di saat itu kita akan berharap apa yang kita kerjakan, semuanya itu akan menjadi suatu berkat untuk kita semua dan juga menjadi sebuah berkah. 你兜近近裡全部𠊎請你來𠊎裡啊！哦，你兜儕全部近近𠊎裡啦，𠊎請你儕來𠊎裡食啊！雖然食毋到恁多，一儕食得無了，係个肉手个食个山椒子哦樣。該邊有好辣啊，這樣，有沒有啦？有辣啊，這啊。肉去食少啊，山椒子啊。還有好比賽食山椒子了哇。 Jangan lagi kau pergi Ringgu Rangga ada belak. Ni, boy. Dia pergi nak beli sosis. Sosisnya dah habis. 做麼个？笑哦。 按沒食哦。 欲食笑哦。食笑乜好了。Wah, dek ah. Makan sosisnya sampai berapa butir? Lima. Lima butir. Mah? Di Mama Aswan sana, itu semua dah habis. Sosis, bah. Kan Mak Iswan kan boleh lihat hasan kiong ha? Enggak. Oh, dia sana yang pergi ngambilnya. Oh, ini kalau habis dimakannya. Oh, dia sana yang ke sung bubet lai? Udah. Oh, sung liao. Enak tau. Apa, bah? 買幾包頭先个sosis？買兩包食笑啊？ Dek kau ni ah. Huh. Memanglah. 𠊎買sosis个kawan。叫我入來。叫我入來，𠊎買下sosis个，𠊎師傅愛食sosis啊。買兩包，分佢收手哦。好，到這位止啊，semuanya ya。